Hello, muvi wachilungamo, hello, hello, muvi wachilungamo, hello. Pepani, pena pake tikhoza kumanena kuti timakhala ngati anthu oti sitikuganiza, koma kuyambira kutsogolo kuti tiziyamba ndi chiyankhulo cha Chimalawi, kuyankhula nkumabwera ndi chizungucho pambuyo, chifukwa apa amene tikuyang'ana ndi Amalawi inu, sitikuyang'ana azungu iya. Tiziyamba inuyo kuyamba Chichewachi, chizungu timachita kuchitira pamadzulo. Amene akugwira ntchito makwathumo ku dziko la Malawi, amene ali mabizinesi awo kani ma embassy, adzimva nawo uthengawu, asamaganiza kuti Amalawi ife ndife dzidzeti, ayi. Ndiye kuyambira tsopano tiziyamba Chichewa, mumve kaye nonse Chimalawi, ndiye tidzauza azunguwo pang'ono mfundo ziwiri zitatu, chifukwa tilibe nawo ntchito, amene tikuyang'ana ndinu Amalawi. Kuyamba kwaleyo tiyamba motere. Nkhani imene tinayankhula dzulo iyi si kampeni ya, koma ni nkhani ya dzulo. Nkhani tinayankhula dzulo ndi Amalawi amene achoka ku South Africa, amene afikira pa Mwanza, amene akuzunzika, akuvutika, sakuyang'anidwa ndi boma la DPP. Kuchoka apo tikumvanso lero kuti achotsa pali pa Mwanza paja, akasira bwalo la mpira la masewero ku Kamuzu Stadium, popandapo tenti yoti adzigona pati ngati akasewerako mpira. Funso lathu likuti, kodi inu anthu aboma, chifukwa apo tsopano sisayisira aboma okha, tonse Amalawi ife tikamayang'ana ngati boma timaona anthu angati zilombo kapena ziweto? Mungatenga anthu panjira kukasiyanso pa ground la mpira kuti adzisewerapo chani, mpira kapena adzitani? Chimene mukuchedwetsera, munadziwa kuti anthu achoka ku South Africa afika, bwanji simunakonzekeretu kuti akabwera mwayeze, mwapime ndi adzipita mmakwawo, owauzawo kuti mukakhale m'manyumba awuzidwe? Bwanji simunapangiretu kwasunga masiku 3 4 apo pa boda, ndiye mukuwapititsanso ku stadiumunso? Zimenezo mukulakwa, chifukwa nthawi ino ndi yachisankho. Mmene nthawi yachisankho, chilichonse mungachite cholakwa chikupatsani voti kapena chikuchotserani voti, chilichonse mungachite choyipa chikuchotserani voti. Tikukupemphani kuti tayang'anani anthu amenewo monga mmene mungayang'anira anthu, mmene mungadziyang'anire inu ngati anthu, ayang'aninso anthu amenewo. Tikutero ifeyo. Iyo inali ngati yongosodzera, komabe tili ndi mfundo zingapo tisanafike pa tsiku lathu, tafika kampeni yathu yalero. Amalawi, kwatha zaka 26, 26, titakhala ndi ufulu uwo onena kuti ofuna chimene akufuna apange, opita kukavotera chipanicho asate, opita mtunda awo apite, otani atani. Tidalandira, tidapeza ufumu umene zaka 26 zapitazo, koma chimodzi chimene ife chikutidabwitsa nchoti mpaka lero kanchitidwe ka chimpolowe, kanchitidwe ka nkhanza sikanathebe. Koma timatero, mukamapita m'misonkhano mwanu mwene amanena kuti sitingalowe Malawi Congress Party bweranso kumpando fo inali yozunza. Kodi kuzunza umene amazunza Malawi Congress Party ndi kuzunza umene kuzunzika lero, koti wina akapita kukachita kampeni dera ilo akamenyedwe, galimoto yake ikaotchedwe, katundu wake aphwanyidwe, nyumba ziotchedwe, zasiyana pati ndi chikhalidwe cha Malawi Congress Party chakale? Koma tikuti ndife ma democrats, azipani zambiri, tikhoza kuchita mmene tingathere. Chifukwa chani tikulephera? Tikulephera kusintha zikhalidwe za Kamuzu Banda zakumbuyo chifukwa chani? Ndiye mukamafuna kunyada ndale zamana kuti chipani chonchoyipa, chipani chonchoyipa, koma inu amene mukutuma anu anthu adzikapha anthu. Dzulo timadandaulapo mpano kuti Regina, MP waku Machinga Likwenu, akukhala mwaphandiphandi mothawa, kuithawa yake nyumba, chifukwa choti akuti a Blind Msaka, nduna ikufuna itamupha, yapereka mamiliyoni kuti amuphe. Chomphera chifukwa wasiya chipani ichi cholamulachi, akupita ku chipani chotsutsa. Zona bwanji Patricia Kaliati sakumenyana mamunachi? Chifukwa Patricia Kaliati ali chipani ichi, mamuna kana chipani chinachi, koma banja limayenda. Ndiye democracy imeneyo. Dzulo ataona kuti nchanzeru akakomana onse chipani chimodzi, bwanji saphana? Koma inu mukulola kuti anthu adziphana chifukwa? Ife tifuna kufunsa pamenepo. Mfundo yachiwiri, polisi ya dziko la Malawi. Polisi ya dziko la Malawi ndi polisi yosintha. Idachoka ku polisi ya chipani chimodzi, inabwera kukhala polisi ya zipani zonse, kuonetsa kuti tsopano polisi imayenera kuyima padera payokha, isayigonere chipani ichi, isagonere chipani ichi. Ngati kuli kusamalira, osamalira anthu onse. Koma tikudabwa kuti lero apolisi sanasinthe, bali momudya mchipani chakale chija, koma kwatha zaka 26 apolisi omwewa ndi amene akumvekanso moka muchezechezamo akukamba zinsinsi zobera mavoti kuti abere ku chipani cha DPP. Ndiye tikuchenjezeni nonse azipani cha DPP ndi a UDF ndi Tonse Alliance. Mchitidwe umanena kuti mwana wache mwali anga akalowe upolisi, osati anaphunzira, koma chifukwa mwana wache mwali kapena nchifukwa wakwathu, zaononga polisi yonse lero. M'malo mwachi amene yuyu wa polisi amwe mulembayo, chifukwa kuti ndinu anduna, akasapota boma, chipani boma lanulo. Koma dziwani kuti democracy ikuti mudzakhala zaka 5, mukakhala bwino zaka 10, ndiye mudzachotsedwa, kudzabwera boma lina. Koma mwana mwamulemba ntchito ya upolisi adzakhalabe mpolisi mpaka lekale, adzakwanitsa zaka zake 60 zopanga retire, zokapuma, ndi adzachoka. Koma m'malo mwake inu mukupitirizabe kumalembabe apolisi. Taona dzulo lisiti lochochera ku Phalombe loti anthu apite akalembetsa usilikali, olemba akuluakulu andale. Zimene mukupangazi, mukupereka mabungwe aboma monga asilikali, apolisi, kuti akhale owuyimira mbali ya ndale. Lero sitikudabwa kuona Duncan Mwapasa akulephera kumanga anthu amene akutumidwa ndi DPP kumakapha anthu ena. Sitikudabwa kuona Duncan Mwapasa akulephera kumanga anthu amene akuotcha nyumba anzawo ndi magalimoto anzawo. Sitikudabwa chifukwa a Duncan Mwapasawo uprofession wa upolisi sadziwa, alibe, akuyendera chibale kuti ndine Mlomwe, ndine kuwapita Mutharika. Tikuononga dziko, Amalawi, mukuononga dziko, zimene muzidziwe. Ndiye pachifukwa ife tikuti choyambirira, ngati mukufuna kuti chisankho chikubwera chisinthe, polisi tatiye tisiye ime payokha, izitsata lamulo. Abwana awo kapena abale awo lizikhala lamulo, osati chifukwa ine ndi Mlomwe, ine ndine ndani, kapena ndikusapota chipani cha boma, iyayi. Polembanso antchito a polisi adzilembedwe chifukwa choti ali ndi maphunziro owayenereza, osati chifukwa ndi amalume awo a president kapena aphawo a minister kapena mwana wache mwali ali kupa minister. Zimenezo ziwononga dziko kutsogolo, kukufa kukhala nkhondo ya magazi. Pachifukwa ife tikupempha kuti, osati kupempha, kufunsa, tifuna tifunse chipani cha DPP: inuyo muli mboma pakali pano, chifukwa chani simukuchita mwachitsanzo, simukulamula dziko mwachitsanzo? Chifukwa inu munayenera kuyamba kuonetsa chitsanzo kwa otsutsawo. Mu 1994 amene ankavuta adali azipani zotsutsa, boma limene linkati yayi, osatero, osatero. Koma pano akupanga ndi amboma, kumenya anthu, kupha anthu, kuphwanya zinthu. Chifukwa ndiyankhule mawu awo, kaya mufuna kaya simufuna, mpando wawo president uwu uli zaka 5 kapena zikakoma zaka 10, koma osapitirira pamenepo. Ndipo mpando wawo president uwu sionera kuti abambo anga analipo, ine ndidzakhala pompo, ayi. Mpando wawo president ngoti amene akuyankhula zomveka, amene akuyankhula zosintha dziko, amene akuonetsa kuti Amalawi ankonda, adzakhala pa mpando wa president. Si degree, si law, si chani, si banja, si mtundu, si magazi, si sukulu, ayi. Bola akaonetsa kuti iye akuonetsa chikondi mdziko lache, Amalawi akhoza kumpatsa voto nkakhala mpando umenewo. Palibe choti mphere anthu, chifukwa mufune musafune simudzakhalapo mpaka muyaya. Muvi wa chilungamo kukungokutsukani kamwatu, kampeni sinafike. Muvi wa chilungamo lero kulamula nzika za Malawi kuti chipani chilichonse chimene chikutuma anthu kuti mukaphe auje, mukaotche katundu wawo, mukachidziwa osakachivotera, chifukwa mchitidwe uwu wankhanza timafuna tisiyane nawo 2020 ino. Chisankho cha 2024 kapena 25 kusadzakhale manyi awa tikuona waiya, zonyasa izi sadzaoneke. Kudzakhale kuti anthu apite ku kampeni kufuna kwawo, akamvere zipani zonse ndi akhale ndi chisankho okha. Pachifukwa ichi tikuchenjezaninso Amalawi kuti osavotera chipani chimene chikubweretsa nkhondo pa dziko, osavotera chipani chimene chikubweretsa chipolowe kuti anthu adzimenyana, ayi. Zina zoti muzidziwe, amakutumani kuti kaotcheni nyumba, koma inuyo ndiye amene muotchera nyumba, ndiye chibale m'mudzi mwanumo, kwanuko, mtawuni mwanumo, mu location mwanumo, mmakhala limodzi. Uyu wakutumani uyu amakhala ku Nyambadwe, amakhala ku 47, amakhala ku Mayadi, inu muli ku location kapena muli mmidzi, muotcherana manyumba, udani ungokula oti sudzatha. Awo adzachoka mboma tsiku lina. Tisapuse Amalawi, makamaka ife achinyamata, chifukwa cha umphawi timagwiritsidwa ntchito, tidziononga dziko. Zimene zimafuna tikuwuzeni nawo. Tiyambe kampeni yathu ya lero. Kampeni yathu yoyamba lero ikuti takuonani nonse apa, tifuna tiyankhule ndi bambo Peter Mutharika ndi akumbuyo kwanu Atupele Muluzi. Tiyankhule ndi bambo Lazarus Chakwera ndi akumbuyo kwanu, bambo Saulos Chilima. Takuonani mukuthamangathamanga kugulitsa manifesto anu. Mwayankhula zambiri zimene zikuonetsa chikhulupiriro kuti ayi, mudzasintha dzikoli, koma pali chinthu chimodzi chomwe chilephera kuchiyankhula. Simunayankhulepo kuti vuto la magetsi mudzalitha bwanji, chifukwa lero Malawi ali ndi mphamvu ya magetsi 300. Ndiyankhule Chinyanja choti Amalawi mumve. Mmene town ya Lunzu ku dziko la South Africa, magetsi apa Lunzupo ku dziko la South Africa ndiye magetsi a dziko lonse la Malawi. Muchite manyazi. Ndikufuna mumvetse pamenepo. Town ya Lunzu, magetsi amagwira ntchito town ya Lunzu ku South Africa, town imene magetsi akewo ndi amene tikugwiritsa ntchito dziko lonse lino la Malawi lino, magetsi ake. Zoona? Ndiye nkumati ufuna tikweze miyoyo ya anthu. Mukweze bwanji miyoyo ya anthu kulibe magetsi? Ndiye tamvanso ena akuyankhula, Atupere Muluzi wachiwiri wa chipani cha DPP akuyankhula kuti ife tikangolowa mboma, mukativoteranso amayi ndi abambo, kudzimadzima ku magetsi kudzasiyitsa. Ndiye funso loti mudzasiyitsa mukalowa, mukalowako mukatenga ndalama, kapena mukalowako mupita kumwamba mukatenga machine a magetsi? Panopa muli mboma ndinu, bwanji osathetsa vuto lozimitsa magetsi, lozimazimalo bwanji? Kupusitsa anthu lero kwa atatu, chifukwa nkhale kupha simupha. Mukapha Sanders Juma, ndiye kuli mivi ya chilungamo ndiye achita Sanders Juma ambiri dziko lonse lapansi. Mupha ngati? Chifukwa lero Malawi siwogona, Malawi alesera akumafufuza. Nchifukwa ambiri mukumaozedwa mukayenda njiramo, chifukwa akukuonani ntchito zanu. Simungauze anthu kuti mudzatsigula, mudzasiyitsa uzimitsa magetsi mukalowa mboma lina, muli mboma kale. Zona awawa adzinena zimenezo a Tonse Alliance, chifukwa ali panja, adzinena kuti kalowa ife tidzati zomveka, koma inu.